si 11 alamma d ttnaṣfa n wass ad teqqimem yid-neɣ. Sin wuṭṭunen n tilifun i tzemrem ad d-tessiwlem i wakken ad ɣ-d-teṭṭfem ɣer yilem 26 12 90 44, neɣ ilem 26 12 90 41. Ar deqqal ad neṭṭef kra isawalen-nwen ɣer sin-agi n wuṭṭunen i lmendad. I tṣebḥit-agi ad yili yid-neɣ Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir i d-yerzan ɣur-neɣ. Merḥba yes-k, lɛeslama-inek. Merḥba yes-m, merḥba s waytmaten akk i yeṭṭafaren tadwilt-agi, u ncallah s tiẓeṭ i d-nuɣal ass-agi. Yerna ncedha, aṭas, aṭas i ncedha amaṭṭaf-agi n Tizi Wezzu. Ass-agi nuɣal s tin lferḥ, i lmendad xaṭer Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Yuḍen cwiya, cwiya. Ncallah ur yettɛeṭṭil ara ad yaf iman-is, ad s-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan. Tanemmirt a Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir. Ihi, ad d-tilim yid-s i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. I kunwi, i kunemti i d-isawalen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ad neṭṭef iseqsiyen-nwen, u ad tfarṣem tagnit ad tseqsim ama ɣef temsal n ddin neɣ n ddunit. Nesɛa asiwel amenzu d Sabrina. Lxir a Sabrina. Sabrina. Axir, merḥba. Am d-nsel a Sabrina, tzemreḍ ad d-tseqsiḍ. Ad teqqimem yid-neɣ ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, alamma d ttnaṣfa n wass ad tfarṣem tagnit, u ad d-tefkem iseqsiyen-nwen. Zahra. Lxir. Ɛlikum. Lxir, zman lxir, ɛeslama. Lxir, ɛafiya, lɛeslama. Ṣaḥi, iseqsiyen. Anɛam. Ɛeṭṭek dayma. Aseqsi-inu deg wass n lǧemɛa ma yedden ccix, est-ce que win yettɣaman deg uxxam ad yerǧu ad yedden ccix am akken ṣṣḥab lǧameɛ, neɣ mi d-iwweḍ lawan n tẓallit lweḥda ad iẓẓal? Win yettẓallan deg uxxam? Fell-akent, meḥsub d tilawin. Tilawin. Ṣaḥ. Aseqsi wis sin, bɣiɣ ad ẓreɣ tameṭṭut ma tettɛici akked urgaz. Tameṭṭut ad teffer tiɣawsiwin ɣef urgaz, neɣ argaz ad yeffer tiɣawsiwin ɣef tmeṭṭut-is. Est-ce que, yeɛni, acu i d-yenna leḥkem ɣef annect-agi? D ayagi kan. Yerbeḥ a Zahra. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yerbeḥ. Tanemmirt imi ɣ-d-tessawleḍ. Nesɛa asiwel nniḍen, Sɛdiya. Lxir a Sɛdiya. Lxir fell-awen. Zman lxir, ɛeslama. Lxir a ccix-nni. Bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ɣef wayen yeɛnan akka igujilen. Acu d lḥikma n win akken i d-iḍeɛqen seg uxxam-nsen, ma yemmut kan akken baba-tsen, xas akken yella d ayla-nsen, meɛna akka, ffɣen seg uxxam-nsen, aql-aɣ acḥal ayagi tura, waḥed 14 n ssna ayagi, mazal werɛad i d-yuɣal lḥeqq-nneɣ. Acu d lḥikma n wakka la iɛemmden, ad ẓren akka, yeɛni, ẓran d lbaṭel, meɛna ɛemmden akken ma llan. Ɣef yiwen n wawal-nsen akk, ulac win d-irran, yeɛni, wayeḍ-nni s abrid. Kif ay atmaten, a tiyessetmatin akk, akken ma llan. Xas ẓran d lbaṭel, meɛna ɛemmden. Tura i d-tenniḍ, ay d-tefkiḍ akka ciṭṭaḥ n nnaṣayeḥ, xerṣum ahat ad ten-yaweḍ akka wawal ad slen yiwen deg-sen, ahat ad isel ad d-yuɣal s abrid. Semḥ-iyi kan. Ad d-ɛni lḥeqq iqrar akka, ad d-ɛni lḥeqq axxam-nsen iqrar akka. Semḥ-iyi kan a weltma, ma ulac aɣilif ad ɣ-d-tesfehmeḍ aseqsi-nnem, wi d-iɣerqen arrac-agi? D leɛmum-nsen, d tamtitin-nsen. Leɛmum d tamtitin, yerbeḥ. Amek akken xas akken d baba-tsen i yebnan axxam-nni, meɛna s waḥqar-nni, arrac imir-nni tuɣ-iten ameqqran, taqrart tameqqrant tesɛa 13 n ssna, aqcic yesɛa 7 snin. Mi yemmut, Tanemmirt ɣef tiɣri-inem, a Sɛdiya. Ar deqqal ad d-tesɣed tririt di ttawil n ṛṛadyu. Ɛacur yid-neɣ, a lxir. Axir fell-awen. Axir, ccix. Alors, bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef yiwet temsalt kan, ɣef nniṣab n zakat. Donc, nekkini le cas-inu, par exemple, donc, sewjadeɣ i tmeɣra. Am akken teẓram, yettɛummu umeṣruf, akulli. Donc, sɛiɣ akka aṭas n leḥwayeǧ meḥsub i yeqqimen. Yella wacu i réservé, ilaq ad kemmleɣ s lexlaṣ, yella wacu. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que ilaq ad ssuffɣeɣ nniṣab-agi, 2,5%-nni, neɣ puisque sɛiɣ ameṣruf-agi, ahat, bon. Donc, voilà, d ayagi kan. Yerbeḥ gma. Fhem-d aseqsi, teqqim-d yid-neɣ. Nesɛa asiwel nniḍen, Meṣṭafa yid-neɣ, a lxir. Alu, axir fell-awen. Xir zman, a lxir. Xir a ccix, bɣiɣ kan ad d-fkeɣ useqsi, ccix. Yeɛni argaz deg uxxam, argaz. Ad tẓall tmeṭṭut deffir-s, swa d yelli-s, d yemma-s, d tameṭṭut-is. D wagi. Ṣaḥit. Tanemmirt a gma, ad d-tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen, Malika. Axir fell-awen. Axir. Nekkini bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ma yella yiwen yebɣa ad iṣeddeq. Donc, nesɛa ccariɛ-agi n uxxam akked lewsan, rebɛa yid-neɣ, kul yiwen s uxxam-is weḥd-s, akka mi jemɛen ɣer yiwen uportail. Umbeɛd mi bɣiɣ ad ṣeddqeɣ, ttṣeddiqeɣ-ten i nitni. Safi lewsan-agi-inu xuṣṣen, mačči d wigad ixuṣṣen, mačči d wigad yesɛan. Tfehmeḍ-iyi? Yiwen ur yettṣeddiq ara tura. Ur ẓriɣ ara ṣṣadaqa-agi, ǧuz neɣ ǧuz, safi sɛiɣ ara wigad iqerben akka, tama-inu n tmurt-a. Ijlil, ma kan iqerben akka, donc ttmuddeɣ kan i nitni. Yerbeḥ. Wagi kan i d aseqsi-inem a Malika. Qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa asiwel nniḍen, Muḥend. Ɛla xir. Alo, ɛla xir fell-awen, a Ṣalaḥ. Axir, xerj men. Ɛeslama-inek a Muḥend. Bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ccix. Anɛam, yerbeḥ. Sɛiɣ yiwen n demi-frère-inu, parce que baba yebna axxam. Sɛiɣ demi-frère-inu, fkan-as axxam-nsen dagi ɣur-neɣ, Ssuq Mḥend. Nekkni nebɣa ad nrekupiri taxxamt-agi, yugi-aɣ-tt-id, ɣer wala ttɛaqed-neɣ. Amek ara nexdem? Parce que baba-agi, akk bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ɣer ccix, kunwi ibeṭṭun gar watmaten. Wid ibeṭṭun gar watmaten? Anɛam a Muḥend, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa asiwel n Ṛezqi daɣen yid-neɣ, ɛla xir. Axir fell-awen. Xerj men, ɛla xir. Merḥba yes-k. Bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ccix. Anɛam. Bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ɣef Yennayer. Ad d-sseqsiɣ, d'après Leqran, yeḥṛem Yennayer neɣ ala? Di Leqran. Qqaren tura d Yennayer, Yennayer d'après Leqran d yeḥṛem, nekkni d Leqbayel, ṣafi d tradition-nneɣ, u bɣiɣ ad d-sseqsiɣ, di Leqran d yeḥṛem neɣ ala? Voilà. Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad d-nernu asiwel nniḍen, ɛla xir. Alo, ɛla xir. Xerj men, ɛla xir, merḥba. Sɛeddiɣ yemma bac ad tseqsi ccix. Ulac uɣilif. Alo. Ɛla xir. Ɛeslama, ɛeslama xalti, ṣaḥit. Bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ccix. Gulleɣ, ad twaliḍ ass-nni, itess. Itess, yuɣal gulleɣ, yesserfa-yi gulleɣ, nniɣ-as, ur cfiɣ ara ma nniɣ-as, ma uɣaleɣ ad ṭṭfeɣ idrimen-is, neɣ ma uɣaleɣ ad jemɛeɣ idrimen-is. Yerbeḥ. Tura ttxemmimeɣ, ugadeɣ mi ara uɣaleɣ ad yi-d-yefk s afus-iw, neɣ ugadeɣ mi ara ad ḥenteɣ, muqel-iyi-d amek iga ṛṛay-is. Ṣaḥit, xalti, tura am-d-yuɣal lǧawab. Tifrat ar Ccix Muḥend Ṣayeb. Nesɛa asiwel nniḍen, Faḍma. Anɛam, Faḍma, axir a Faḍma, merḥba yes-m. Amek tiliḍ, ça va? Swal fell-am, ça va, lḥemdullah. Teɣzi n leɛmer. Docteur Bourbiya, nettmenni-as ccfa s lɛejlan. Incallah. Mi tenniḍ aseqsi-inu n wass-agi. Anɛam, a Nna Faḍma. Nɛam, kdam, a yelli. Mi tenniḍ baynat f Lqur'an. Win ara yeɣren Lqur'an en français, s trumit. Est-ce que yesɛa lḥasana kif kif win ur nessin ara, yeɛni, taɛrabt? Win ur nessin ara ad iɣer s trumit. Ma kif kif, ma yesɛa, yeɛni, lḥasanat kif kif. Voilà. Ṣaḥ. D ayagi a yelli. Tanemmirt a Nna Faḍma. S teɣzi n leɛmer-im a Nna Faḍma. Qqim di lehna. Ad nebdu tiririt ɣef yiseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen. Ila usiwel berra usawaḍ i d aɣ-d-iwwḍen d amenzu. A Ccix Muḥend Ṣayeb, ad d-terreḍ fell-as ma ulac uɣilif. Tagi d yiwet tmeṭṭut i d-iseqsan ɣef gma-s, terḍel-as idrimen, mbeɛd gma-s-nni yerḍel-iten i xuya-s, iɛeggen-as, yenna-as atan ad sen-fkeɣ i xuya. Yuɣal amecṭuḥ-nni, terḍel-as idrimen i gma-s. Gma-s-nni yenna-yas atan ad sen-reḍleɣ i gma amecṭuḥ. Tuɣal tenna yemma-s, tenna-yas-d yemma-s ad s-d-yerren iṣurdiyen i yelli-s. Ad k-teqqar mi yeǧǧuz ad ten-ṭṭfeɣ sɣur yemma, tḥuma-d mmi-s-nni. Mmi-s-nni ur yesɛi ara idrimen. Tusemma terḍel idrimen i xuya-s, xuya-s-nni yezmer ad ten-id-yerr, d yemma-s ad s-d-yerren, ad k-teqqar nekk ugiɣ ad ten-id-ṭṭfeɣ sɣur yemma, amek ara texdem? Yemma-s ad s-teqqar am t-nefka deg umur n gma-m. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ɛṭihim ṣṣeḥḥa akk aytmaten-agi d-issawlen, seqsayen deg wayen i nezmer ad d-nerr kan akka s lemɣawla. Gma-tneɣ-agi, wagi irḍel-as i gma-s, umbeɛd gma-s irḍel-as i gma-s amecṭuḥ. Akka. Gma-s-nni amecṭuḥ ur yezmir ad ten-id-yerr. D yemma-s i yebɣan ad s-d-tefk idammen, tesɛa ciṭ n portion. Yebɣa ad s-d-yerr i yemma-s. Ad ak-teqqar win i tt-ṭṭfeɣ. Tura, ma yella s tewwet lxaṭer, mačči s tin, mačči ad ifurṣi yemma-s, ur tebɣi ara, ma s tewwet lxaṭer, yerna iban-d belli gma-s-agi ur yezmir ad sen-id-yerr. Yerna wagi ad tafeḍ yeḥwaǧ-iten i lɛejlan, ur yezmir ad sen-id-yerr, maɛlic, ma s tewwet lxaṭer. Ma mačči s tewwet lxaṭer, xaṭer ad iraju xir melli ad yeɛṣu yemma-s, ad tt-issefqeɛ, neɣ ad s-id-isasi aɣbel, neɣ ccwal deg uqerruy-is. Ma s tewwet lxaṭer, s tewwet lxaṭer, deg wagi d wagi, anda yella rriḍa, maɛlic, ad issixfef taɛkemt fell-as, yerna meḥsub gma-s-agi ma yeḥṣa belli ur yezmir ad ten-yerr, bac ad yuɣal ar yemma-s. Wallahu aɛlam. Yerbeḥ, Ccix, tanemmirt ɣef tiririt. Zahra daɣen i d aɣ-d-yennan tenna-k ma yedden Ccix, ad nerǧu, ad nẓer kan imal, neɣ ma tella deg uxxam. Sidi Ṛebbi yenna-d: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Meɛna gar-ak tekcem lweqt n tẓallit, tzemreḍ ad tẓalleḍ, qis kan lweqt. Yuddan neɣ ur yuddan ara, ḥseb ɣef lweqt-nni i yella deg ukalandriya n tẓallitin, yerna yella tuɣal, lḥemdullah, tura ḥetta deg iɣmisen, deg les journaux teddun-d lewqat n tẓallit, gar-ak yekcem lweqt, xerṣum ɣef tin n lǧumuɛa, weltma-tagi Zahra testeqsay-d ɣef lǧumuɛa, gar-ak yekcem-d lweqt, dayen tzemreḍ ad teẓẓal, yuddan neɣ ur yuddan ara, meḥsub zaki ma tecfiḍ, zaki tecfiḍ i Remḍan, ḍruyat-agi Remḍan, lweqt-nni ladan, nekkni s-nyan xaṣen, ǧi-agi-nneɣ, akken ma yenna-d تقبل الله صيامكم, taxaṭi, gar-ak yenna-d الله أكبر, tzemreḍ, alamma yekfa, taẓallit kif kif, am Remḍan, Ṛebbi ad yeqbel, ncallah, madam weltma-tneɣ-agi Zahra, iban belli deg uxxam i tettẓalla lǧameɛ. Aseqsi-ines wis sin ɣef tuffra gar urgaz d tmeṭṭut, tenna-k tameṭṭut ma tettefra ɣef urgaz-is, neɣ argaz daɣen mi yettefra ɣef tmeṭṭut-is. Ur neẓri acu teqsed, ma d tiɣawsiwin. Ur neẓri d acu tessefhem ara. Aṭas, aṭas n tektiwin i nezmer ad netfhem ɣef tuffra-agi. Balak tuffra tekkes-as idrimen bla ma ifaq, neɣ netta yettṣerrif berra bla ma iḥuseb-itt, neɣ netta tuffra. Ma yella yettcuḥḥu, yettaǧǧa-ten i laẓ deg uxxam, yerna ameṣruf yella, yettṣerrif-it anda nniḍen, maɛlic ad terfed ayen i tezmer. Ma yella ula d netta berra, ur ẓriɣ acu ay ffrent, ur ẓriɣ acu d tuffra-agi tetteffer. Netta mliḥ, mliḥ bac ad tili, ad iẓeḍ Ṛebbi lḥanna gar-asen. Ur ilaq ara ad tteffren akka leḥwayeǧ timeqqranin. Ama d adrim-agi, ama ɛad d tuddmin-agi d taddem, ma teddem tameṭṭut, biḥayt annahu argaz-agi yettcuḥḥu, yettaweḍ daraǧa, yettaǧǧa-ten i laẓ, ur yettṣerrif ara, neɣ ma yella yeǧǧa-ten i laẓ. Ma yeǧǧa-ten i laẓ. Teddem azal n tṣerref bac ur ttɣiman ara i laẓ, awacul, tawacult neɣ awacul. Yerbeḥ, nessaram tfehmem-d aseqsi. Saɛdiya, i ɣ-d-ḥkan taqsiṭ-agi igujilen, tenna-k akken kan yemmut baba-tsen, ɣerqen-ten-id leɛmum-nsen, tamtitin-nsen. Igujilen, netta, yenna-k, win icbeḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-k, win ay yeqqamen s ugujil, ad t-Ṛebbi ad t-id-isker, icebbeḥ-it akka, yessemlal sin iḍudan-is, yenna-k, nekki yid-s, d win ay yeqqamen s-is, akka kan yili, yessemlal gar sin iḍudan. Leqran, yerna iɛukes wayagi, win i yeqqamen s-is sswab d ameqqran, i win i s-yeččan lḥeqq-is d leɛtab d ameqqran. Yerna ma teččeḍ lḥeqq ugujil, lqanun n Lezzayer, ḥetta ma yemmut baba-s-nni, yeǧǧa-d arraw n warraw-is, xaṭer tikwal d tagi, imi ččan waytmaten gar-asen, ticki ad yeǧǧ cci baba jeddi-nsen, ad ilin aṭas n waytmaten, ad yemmet yiwen n warraw-is-agi qbel baba-s. Akka. Ad yeqqim, akka i ttfehmeɣ akka cwiya, balak baba-s-nni yemmut qbel jeddi-nsen. Meɛna lqanun, ḥayagi iban, ulac ad tfelsef deg-s, ينزل منزلة الأب. Balak mi teɣriḍ lqanun, qqaren-as lwaṣiya lwaǧiba. Ur tdipasi ara un tiers. Meɛna ad s-id-kksen, ad s-nefk lḥeqq-nsen. Mi ad taweḍ ad ten-tḍeqqreḍ, ad tedduḍ fell-asen, yerna ad teččeḍ lḥeqq-nsen, biḥukm ana baba-tsen yemmut, nutni ur ttalasen ara, ad d-iniɣ kan i leɛmum-is, wigi s-yettilin akka, dayen, d tuccḍa tameqqrant, lmeɛṣiya tameqqrant, yerna ad iḥezzeb yiwen, xaṭer ass-agi atan i ddunit ur s-id-iban ara, wala kan d-yegri, yal tugri, yerna même i ddunit ad ixelleṣ qbel laxert, ad iḥezzeb lḥeqq ugujil, u mačči d ayen ad tuciḍ akk, d ayen ad tqerrbeḍ, belɛeks ilaq belli ad ddun fell-asen, ad ten-ḍeqqren akka i d-tenna, tagi d lbaṭel aberkan, ur tt-iqebbel la ddin, la ccṛeɛ, la ḥetta dduq n linsan, lɛebd akkagi, ad ig Ṛebbi d akafir, ikafir ur ttqebbalen, ur ttxeddmen ara. Win akk d inselmen, dayma, ad ten-ihdu Ṛebbi, inatn-agi, ncallah ad semḥessen, ncallah ad ten-id-yerr ubrid, qbel ad ifat lḥal, xaṭer gar-ak ifut lḥal, leḥsab-it a Sidi Ṛebbi, umbeɛd c'est trop tard. Tawḍeḍ dinna, kulci, kulci s lmizan. Tanemmirt, Ccix. Nruḥ ar Ɛacur anda i d-iseqsa, yessewjad tameɣra-ines, ncallah, yenna-yak-d, yesteqsa-d ɣef zzakat, niṣab zzakat. Yesɛa netta niṣab, seg yebḍa 40 melyun u 400 u akken 95 alef. Muhim, niṣab. Bṣeḥ netta, pour netta lḥewl. Hal, mi qqar akka niṣab, yewweḍ niṣab, hal iɛedda, yezzi-d fell-as useggas akken i s-qqaren lḥewl, neɣ xaṭi? Ma yewweḍ yezzi fell-as useggas, lfawri, wagi ilaq ad izwir deg wayen i s-yettalas Ṛebbi. Wagi d lḥeqq n Ṛebbi, d lḥeqq n igujilen, lḥeqq n imeɣban, wagi i yezwar. Tameɣra-inek tzemmer ad tettwexxer cwiya. Mi widak-nni lḥeqq n Ṛebbi, ḥaca ma kan tenḍerreḍ, tugadeḍ, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ tameɣra tettwexxer. Mi yezwar lḥeqq n Ṛebbi, qbel ayen iṭan lɛada, tameɣra n zzwaǧ akked lmaṣarif n tmeɣra. Ad nruḥ ar Mustafa, anda d-iseqsa ma yella deg uxxam, ma yezmer ad iẓall, ama d yessetma-s, ama d tameṭṭut. Yezmer ad iẓall, netta tikwal ttwalaɣ kra n tudrin akken yebɛed lǧameɛ fell-asen, ayen ur yezmir ad iruḥ ad iẓall lǧameɛ, lǧameɛ iqerreb balak ad tafeḍ ɣef 10 kilumitr, ad iẓall netta, ad ibedd ar zdat, netta d limam, ma d tameṭṭut teqqim deffir, xaṭer tameṭṭut weḥd-s d ṣṣef. Weḥd-s, ma tbedd d ṣṣef. Ur tezmir ara tura, amer yella yiwen yid-s, ad iẓall tama tayeffust-ines, ad iqeddem akka cwiya fell-as, ad iẓall, neɣ ad iqwem ṣṣalat, netta ad iẓall. Mi tameṭṭut ad tẓall deffir-is, carrément deffir-is, nettat, akken i d-nnan lfuqaha, tettwaḥseb d ṣṣef weḥd-s. U Ṛebbi, ncallah, ad yeqbel. Ncallah, amin. Nruḥ arma d aseqsi Malika. Malika tenna-ak tezdeɣ deg ilewsan-is, akken qqaren, yerra-ten-id, tesseɣli-t ar daxel. Yiwen ufrag i yiwen ufrag, yiwet lḥara. Yiwet tewwurt, yiwen ufrag. Tenna-ak ur ssineɣ ara uma ṣeddqeɣ, ttṣeddiq-iten ilewsan-is. Bṣeḥ Sidi Ṛebbi yeqqar-d deg wawal Ṛebbi, deg wawal-is, yeqqar-d: "والأقربون أولى بالمعروف." Meɛna wid lwasila-inek, idammen-ik i yettilin, si xerṣum ma lluẓen ḥwaǧen, nutni i yezwar lḥal. Amek ad tseqqiḍ ar berra, widak ur teɛriḍen ara, yezwar lḥal, wi k-yettilin, xerṣum, mačči yiwet tmermiṭ i tettettem, mačči yiwet teccuyt, widak n berrani, mbeɛd i-as ayennat-nsen. Mi widak n daxel, widak i yezwar lḥal, ṣṣadaqa-nsen i yezwaren, u ncallah Sidi Ṛebbi subḥanahu ad yeqbel, madam kemm iban-iyi-d ɛla ḥsab aseqsi testeqsayeḍ belli tettṣeddiq, déjà tettṣeddiq i ilewsan-is, d lḥeqq, d tacerɛit i texdem. Tanemmirt, Ccix. Nruḥ arma d aseqsi n Muḥend, anda i k-d-yenna sɛiɣ demi-frère, neɣ gma-s s yemma-s kan, neɣ s baba-s kan, yenna-yak-d yebɣa ad d-yerr axxam. Yeṭṭef-it demi-frère-agi-ines. Amek ad d-yerr axxam? Yewwi-as-t gma-s-agi. S tin ddreɛ-is t-yewwi, neɣ s Yenna-yak bɣiɣ ad t-id-rreɣ, ur d-nefhim ara akken ilaq aseqsi-ines. Yenna-yak acu ara xedmeɣ i wakken ad d-rreɣ axxam-agi yewwi. Ma yella yesɛa lḥeqq ad k-t-yawi, ɛeddi, ma qal la justice, lqaḍi ad k-t-id-yerr. Madam tesɛiḍ lkuɛer. Akken akka gar-awen, s lɛerf, s cchada imezwura, ma d-cehden belli mačči d ayla-s, ad t-id-yerr, ma ur s-yezmir ara, ad tt-ikellef Ṛebbi u xlaṣ. Ma ur s-yezmir ara ad t-id-yerr, ad tt-ikellef Ṛebbi. Akka. Ad isemmeḥ di cci-nni. Ad tt-ikellef Ṛebbi, ma ur s-yezmir, neɣ ma ur s-yezmir ara, ur ttaweḍ ara txessarin, ad s-ikellef Rebbi u xlaṣ. Daɣen iseqsiyen-nnes. Ur ẓriɣ tura wagi Muḥend-agi ma yeḥwaǧ axxam-agi, ur t-yeḥwaǧ ara, balak. Xaṭer lqaḍi, tura nekkni dagi, llan les pièges-agi, les questions-agi. Tesmeḥsiseḍ i yiwen. Wala k-id-ihder wayeḍ, ad d-iban win i d-iseqsan akken, win ur sɛan ara lḥeqq, xaṭi. Ɛla ḥsab ayen i d-tḥekkuḍ akka, bṣeḥ kan ad d-iruḥ wayeḍ-agi, tamsalt akk ur tban ara mliḥ. Mada bya, mada trika, iwara ad tt-nɛelleq, lewjab fell-as ad yettwaɛelleq. Yenna-yak-d, neɣ-nni, yenna-yak-d kan akka, aseqsi-nnes, yenna-yak wid ibeṭṭun gar watmaten. Semma, lmeɛna-s, amdan ad d-isekcem iman-is gar watmaten. Wagi d nnamima ixeddem gar watmaten. Wagi i taɛerfit-nneɣ, di ccerɛit-nneɣ, d ayen ur yettwaqbalen ara. Wagi ḥseb-it am akken d cciṭan, yettwakellef s lxedma n cciṭan. Wid yesluɣun aman. Mačči d asluɣu wagi, balak ad yesselḥu awas, ad ɣlint tmegra deg yiwen ufrag. Win isemman gar sin waytmaten, xerṣum ma cerreg-iten uxxam, neɣ ma cerreg-iten ufrag. Wagi d ayen n diri i ixeddem. Mada bina, ncallah, ad itub, ad ibṭel wayagi. Yerna ulac litem, ulac ssiya i iɣelben ad tesselḥayeḍ nnamima gar waytmaten, bac ad tesker ccwal gar-asen, ad teskareḍ ayen iɣeblan, yessiwḍen lbaɛid tikwal ar tmekraḍ. Tebduḍ tasa d way turew. Aywa. Arezqi yenna-d ɣef yennayer, yenna-k mi yella di Leqran kra i d-yennan, Ad d-iniɣ awal igezmen yennayer-agi neɣ ayen nniḍen ur d-ddan ara Leqran. Wagi d leɛyud ttwassnen akk ar ddunit, qbel leɛyud n yinselmen. Ẓer leɛyud n yinselmen, lɛid ameẓyan, lɛid ameqqran. Mi llan leɛyudat nniḍen, nxeddem tamurt-nneɣ s isem n ddewla, akk i yettḥettaben taɛacurt, lmulud, ayen tecka yebdu aseggas amezwaru. Yennayer d lɛid n lɛada. Nnumen-t ṣṣḥab n tmurt-agi, inaṣliyen n tmurt-agi, ttɛeggiden s-is yennayer, am akken i ttɛeggiden i tmurt-inna n Lxaliǧ, s Neyruz, kul tamurt tesɛa lɛid-ines, ɣir lɛid-agi, d lɛada, ulac fell-as. Madam ur t-nettarra d ddin. Meḥsub ad nessekcem deg wallaɣ-nneɣ belli lɛid-agi am akken d lɛid n ddin, nekkni d lɛada. Nufa-tt-id xedmen-tt lejdud-nneɣ, nekkni ad tt-nexdem, yerna ulac fell-as, ad nefreḥ ass-nni, ad d-nheggi imensi lɛali, d lferḥ. Ayen seksu s ubiṣar. Neɣ seksu iseqqan s iyuzaḍ. Akken i s-iqqar Muḥemmed Ḥilmi. Seksu iseqqan s iyuzaḍ, s lbaraka, s lehna, s tezmert imikli win i ixtaflen. Ma d ahḍur-agi yedda-d di Leqran, cwiya izad-as lkil i win yeqqaren akken mačči kečč fell-ak a gma i d-iseqsan, wagi iheddren, lmala kul ḥaǧa, nettmaqad, ilaq ad d-teddi Leqran neɣ ulac, terwi, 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 tebberwi. Ad nruḥ alma, tanemmirt a ccix, nruḥ alma d aseqsi nniḍen. Yemma-tneɣ i dagi i ɣ-d-issawlen, tenna-yak teggul ɣef mmi-s, mmi-s yettess, terfa fell-as, teggul tenna-yas ur ttaṭṭafeɣ ara idrimen-ik. Ur tecfi ara amek akken i teggul di ddqiqa-nni. Tenna-yak ugadeɣ ad uɣaleɣ ad ṭṭfeɣ idrimen-is. Di tazwara, sselḥqeɣ sslam tameqqrant, taḥmayant mliḥ s tussda i temɣart-agi, iban-id d taxunit. Yerna, meɛna, ad s-ibarek Rebbi leɛmer-is, ad s-ibarek Rebbi cci-ines, yerna targit-is nif-it ɣef ddin, parce que mmi-s-agi atan yeffeɣ-as i ufus, yecceḍ i ubrid. Yerna ad ten-yehdu akk Rebbi, aytmaten, meḥsub wigi ssnen akk, lḥemdullah, balak akkagi, kan akka d taswiɛt, ad uɣalen xir n widak-nni yettẓallan qbel s 40 neɣ s 50 sna. Ur reggel ara tiwwura. Tuɣal am lkar-nni, gar-ak neɣ trekbeḍ, teɣleq dayen. Ur teḥṣiḍ ara. Yerna win i d-issufɣen, qqaren, i d-issufɣen Ɛikrima bnu Abi Ǧehlin, yezmer ad d-issufeɣ wiyaḍ tura. Ɛikrima bnu Abi, mmi-s n Abu Ǧehl. Abu Ǧehl, lɛiyadu billah. Afendali, ulac amesṭerbeḥ i iɣelben Abu Ǧehl, maɛa dalik, yeffeɣ-d mmi-s d amusnaw ameqqran, d aṣeḥbi ameqqran, yerna s-is isebbeb i lhidaya aṭas n lɣaci. I tura, atmaten, ur nɣelleq ara tiwwura. Ttbeddil Rebbi, ɣef win iɛṣan, wigi ɛṣan kan s lǧariḥa, ncallah, mačči s wulawen-nsen, ncallah ad ten-ihdu Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Nenna Wagi, nnan lḥaǧ, d ṣṣeḥ, yelha wul-im, walakin limin-agi, kemmi balak teḥwaǧeḍ. D tin nnif i tgulleḍ fell-as, ad tḥemseḍ, ad txellṣeḍ takeffart, ad tḥemseḍ, ṭṭef idrimen-agi, ṭṭef idrimen-agi, régli kan takeffart-agi-inem, ad tessufɣeḍ, netta balak ur tesɛi ara, ur tesɛi ara iṣurdiyen. Tura ma ur tesɛi ara iṣurdiyen. Mmi-s-agi i s-d-yettaken, iban. Ad tuẓum 3 ayyam, ma tezmer ad tuẓum, neɣ ad tṣeddeq ay ḥaǧa. Ncallah Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yeqbel, mi ilaq ad tuɣal mmi-s-agi, nnan-agi ilaq ad, ma tebɣiḍ rrbeḥ i mmi-m, ur gezzem ara lxiḍ-nni yellan akken gar-am, ilaq ad tferḥeḍ, ad twaliḍ yuɣal-d ar ubrid, yuɣal-d d lɛebd iṣelḥen, yernu qḍeɛ layas. Ur gezzem ara layas, ncallah am ass-agi, ad tilifun, ad d-tiniḍ mmi-m atan igerrez Ṛebbi ṛṛay-is. Tanemmirt, Ccix Muḥend. Nruḥ ar Nna Faḍma daɣen i k-d-yennan, tenna-k, Leqran ma tebɣiḍ, ma tzemreḍ ad teɣreḍ, tenna-k, win ara t-iɣren, ama s taɛrabt, ama s tutlayt-agi taṛumit, tenna-k mi yesɛa lḥasan. Netta, yedda-d Leqran, Leqran d ttwab-is, yal lḥerf s lḥasanat, ama uḥṣar, ama Sidi Ṛebbi subḥanahu i yeḥṣan ttwab-ines, tecka ad teɣreḍ s taɛrabt. Walakin hada ur yemneɛ ara win ur yezmiren ad iɣer s taɛrabt, Allah ɣaleb, ur yessin ara taɛrabt. Ur yessin ara. Ur yessin ara taɛrabt, s trumit neɣ s tmaziɣt, alḥemdulillah, atan, ḥetta s tmaziɣt tura, ṭerǧama lmeɛna-ines, ad teqqareḍ Leqran-nni ɣer-n s tmaziɣt. Walakin ṭerǧama, tikti-ines ar tmaziɣt, bidun ccek ila ttwab. Ila ttwab, agi mi ɣer s nniya, yebɣa ad yetqerreb ila Allah subḥanahu wa taɛala, walaw ur t-iɣer ara s tutlayt taɛrabt, ncallah, tesɛa ttwab weltma-tneɣ-agi, kemmel i leqraya, déjà tecka tɣareḍ akkenni ṭerǧama-nni, ad ṭerǧmen akkenni, ad tfehmeḍ lemɛani, tecka tɛeddiḍ ad tẓalleḍ, dayma ad tesmektiḍ lemɛani-nni, ad tẓalleḍ s wul-im yeḥḍer, yerna ad txecɛeḍ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, isegged i ttwab. Ncallah, amin. Ilem 27 12 90 44, ilem 27 12 90 41, ad d-nernu isawalen-nwen. Dima di tedwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ɣur-wen akka yid-wen arma d ttnaṣfa n wass. Akked Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir. Karim yid-neɣ, ɛla xir. Xir, ɛla slama Karim, ṣaḥit. D ayen i nettmenni, d ayen mecṭuḥ kan akka, kun aql-aɣ qis qis-neɣ kan. Neɣ kun aql-aɣ qis-neɣ, qis-neɣ kan imecṭaḥ-nni, imeqqranen ǧǧet-ten i wiyaḍ. Ɛzab-nneɣ, ur nettali ara taqacuct. Aql-aɣ kan d ayen i lǧedra. Nniɣ-ak a Ccix, twalaḍ di lǧamuɛat dagi di Lezzayer, des fois, ttẓallan imẓẓullen di tlemmast n ubrid. Tlemmast n ubrid? Berra lǧameɛ, meɛna berra lǧameɛ. Berra lǧameɛ. Di leǧwameɛ, ttẓallan di tlemmast n ubrid, d'ailleurs, sɛiɣ même des cousins, des fois, ttẓallan, des fois, kɛad, une urgence, neɣ acu, iɣelq ubrid, s imẓẓullen-nni di tlemmast n ubrid. Est-ce que ccɣel-agi-nni, Tesɛiḍ lḥeqq a Karim, ncallah ad tesleḍ i wejjed. Tettwaliḍ acimi l'a'imma ur ttsensibilizin ara imẓẓullen yid-sen, ad sen-fken nnaṣayeḥ, ad sen-inin ruḥet ar leǧwameɛ nniḍen, ḥeqq ṭṭariq, izmer ad D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ttwaliɣ f tɛum ass-a tura, yerna anda Rebbi n Remḍan. D ṣṣeḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad txedmeḍ yiwen luqam, ad txedmeḍ lexsara akter n luqam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Karim. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix. Ṣaḥit. Ad k-iɛuzz Rebbi. Lǧamuɛa, lbaraka, ncallah. Ncallah. Ilem 27 12 90 44, ilem 27 12 90 41. Dima isawalen-nwen nekk yid-wen arma d ttnaṣfa n wass. Tesɛa asiwel nniḍen? Alu. Ɛla xir, mreḥba. Ɛeslama-nwen. Mreḥba yes-k, a Massi. Ɛeslama-nwen. Ya, si. Anɛam? Mara iẓal bnadem taẓallit n lferḍ. Ih. Ad nerfed ifassen i dduɛa. Acu? Ad nerfed ifassen, après taẓallit n lferḍ, mara iẓal bnadem. D ṣṣeḥ, ih. Yeǧuz neɣ ala? Ih, ṣṣeḥ. Barakallahu fik. Tanemmirt. Ad tesleḍ tili tettawin ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Kahina yid-neɣ, lxir. Lxir a Racida, lxir. Jmaɛin lxir, lɛeslama-inem a Kahina. Kahina, tesɛiḍ aseqsi i Ccix Muḥend Yidir? Wala ccɣel i sɛiɣ sin iseqsiyen. Anɛam. Aseqsi amezwaru, yella nexdem opération. Anɛam. Ur teẓẓul ara, mi txedmeḍ opération tedda acḥal ur teẓẓul ara. Bɣiɣ ad s-iniɣ i ccix, amek ad teɣrem taẓallit iɛeddan. Aseqsi wis sin, taẓallit n lefjer. Ɣef acu? Taẓallit n lefjer. D acu ayɣer yiwen yettẓallan taẓallit n lefjer, acu iwulmen ad tt-iɣer? Yerbeḥ. Tanemmirt. Kahina, qqim-d yid-neɣ. Tanemmirt, qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa Linda yid-neɣ. Linda, lxir. Alo, lxir fell-awen. Lxir. Lxir a ccix. Aql-i si Buzgan. Si taddart n ccix. Selamin, a Linda, ṣaḥit. Hada Linda, bezzaf. Hatan. Ɛawed, tɛawed. Ad tɛawed Linda, ma tsell-aɣ-id, nettsellim ɣef taddart-nwen. Akka i d-tessawel. Ad nernu isawal taddart n Ḥura. N Ḥura, Ḥura i Buzgan. Ttsellimeɣ fell-asen, lmunasaba. Ttsellimeɣ, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, xerṣum tixuniyin-nni i ilezmen taẓallit. Nesɛa asiwel nniḍen n Malika. Lxir a Malika. Lxir fell-awen. Ajmaɛin, lxir. Lxir a ccix. Naɛam. Ddukkli awal-a, ça va? Lḥemdu lxir. Muqel, sɛiɣ sin iseqsiyen. Yiwen, ma yella baba-s yefka akal i yelli-s. Tessneḍ weltma? Ad nsel akken ilaq a Malika. Umbeɛd, après, yekka-d wergaz-is, yebna axxam-nni, yebna axxam. Yebna axxam-is, ɛawnent watmaten-is, yemma-s, baba-s. Umbeɛd, après, yekker-d wawal ɣef uxxam-nni. S yemma-s n teqcict, imawlan n teqcict skerhen axxam, imawlan n teqcict-nni. Alors, comme quoi, qqaren-as wagi d akal, qqaren wagi d akal, d akal-inu, axxam baba i t-yefkan, akka. Umbeɛd uɣaleɣ kerheɣ akk axxam-nni. Ma naɛam, yeǧǧa-yam-d baba-m cci, tebniḍ, umbeɛd tuɣal tkerheḍ, akka d-tenniḍ, axxam-nni, akka. Mačči d nekkini. Anɛam. Tislit-iw, umi yefka baba-s axxam. Anɛam, aha. Ala. Kif akken ad nefhem. Yefka. Umbeɛd axxam yebna-t wergaz-is. Tura skerhen-aɣ, après tayemmat-nni cwiya-tt kan, txeddem ala ayen n diri irkelli. Tagi d taḍeggalt-iw. D taḍeggalt-iw, hala, ha tfehmeḍ ya weltma. Akken ilaq, akken ilaq. Ala, skerheɣ axxam, yif tikkelt ma truḥ-d ma mecwi yelli-s-nni, ttaǧǧa-wis ar ɣur-i. Iɣil akk lkerh-nni, ini tura acu ara nekkini zeɛfeɣ. Qqim heddreɣ akked tḍeggalt-nni, ur ttmeslayeɣ yid-s, rriɣ-tt par la quarantaine. Acu iwala ccix deg-s? Est-ce que ayen akka xedmeɣ yelha neɣ ur ilaq ara? Ad ɣ-d-tesleḍ akken nefhem-d aseqsi-inem, Malika, ad tesleḍ i tririt. Qqim-d yid-neɣ. Nesɛa asiwel nniḍen, ar lxir. Karima, ar lxir. Ar lxir. Xir zman, merḥba yes-m. Bɣiɣ ad sseqsiɣ ccix ɣef ṣṣalat n lwuḍu, ṭṭayeb, bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella tesɛeddiḍ, ma la tiqacirin. Ma tewweḍ ala. Yerbeḥ. Aya, la bɣiɣ ad d-rnu, tameṭṭut ddmeɣ, ur lḥeqqeɣ ara tiẓullay, aṭas ɣer-i tikkelt. Bɣiɣ ad ẓreɣ, amek. Yerbeḥ. Ad tesleḍ i tririt, a Karima. Qqim-d yid-neɣ. Karima nniḍen. Ar lxir a Karima. Aḥa fell-awen. Merḥba yes-m. Lɛafya, lɛeslama. Karima. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix. Yerbeḥ, am d-isel, aql-ikem yid-s. Taẓallit n lɛica, ma yella teṭṭseḍ neɣ teffɣeḍ akka deg yiḍ neɣ tesɛiḍ tamara neɣ ur tettẓalliḍ ara, est-ce que tzemreḍ ad tfehmeḍ akka ṣṣbeḥ neɣ xaṭi? Ad tesleḍ yid-neɣ. Qqim-d. Ass-agi d tikarimatin kan. Karima, tis tlata, lxir. Axir fell-awen. Ajmal. Nekki sɛiɣ sin iseqsiyen. Anɛam. Yella wergaz-iw texdem ɣur-s yiwet teqcict. Texdem ɣur-s, mbeɛd taqcict-nni tuɣal teffeɣ ur tt-ixelleṣ ara. Tawaḥed 6 ans ayagi tura. Ur tt-ixelleṣ ara? Ayen? Axaṭer imir-nni yesɛa les problèmes n lxedma, umbeɛd ur tt-ixelleṣ ara. 6 snin. Umbeɛd taqcict-nni ulac-itt, nqelleb akk fell-as, ur tt-nufi ara. Mi tura toujours teqqim-as la conscience-ines. Qqar ur tt-xellṣeɣ ara, ulac-itt, ulac-itt, nebɣa ad nẓer acu i ilaq ad nexdem. I tnudam fell-as ur tt-id-tufim ara? Ur tt-id-nufi ara. Amek ur tt-id-tufim ara? Nqelleb, ḥsub, la famille-ines, ma ulac-itt. Axaṭer tesɛa l'adresse-ines, tettaǧǧa-d. Non, xaṭi, texdem même pas un mois. Ah, d'accord. Aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, imi ara ttẓallaɣ, toujours ad afeɣ iman-iw ur ẓriɣ ma zegdeɣ rrekɛa neɣ sneqseɣ. Ma rǧiɣ akken s lxucuɛ i ttẓallaɣ, mi tettuɣ. Yerbeḥ. D aya. Tanemmirt, tanemmirt. Ncallah ad naf ɣur-wen. Akka, ad ken-iɛin Rebbi. Ṣaḥit. Ṣaḥa. Ṣaḥa, ad ken-iɛin Rebbi. Nesɛa asiwel nniḍen. Ṭeyyeb, ar lxir. Ar lxir a Ṭeyyeb. Ɛeslama, sslam ɛlikum. Wa ɛlikum sslam. Ṣaḥit, sslam a Ṭeyyeb. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Aql-ak yid-s a gma, ad k-d-isel, atan. Sslam ɛlikum, axir a ccix. Wa ɛlikum sslam, sslam a Si Ṭeyyeb. Sslam. A ccix, bɣiɣ ad t-id-steqsiɣ. Iwa, truḥ dqiqa, ha? Afuddu-agi usteqsi-inek atan yečča-yak dqiqa. Ɣiwel, ɣiwel, qrib ad ifak lweqt, ɣiwel. Ad k-id-leḥqeɣ, ɣiwel. Aya, asteqsi-inek d acu-t? Normalement, uḍneɣ, j'ai une maladie chronique. Ad k-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Ncallah. Mais atan ur sɛuɣ ara lǧameɛ. Mais la maladie i yeṭṭfen ɣef lǧameɛ, ulac deg-s. Tzemreḍ ad truḥeḍ ar lǧameɛ. Ala, parce que l'équilibre ur sɛiɣ ara ma leḥḥuɣ. Xlaṣ, ihi, ttẓalla deg uxxam. Lǧamuɛa, lǧamuɛa, bon, lǧamuɛa. Lǧamuɛa, ma tufiḍ wa k-iɛawnen, ad k-yawi, ṣaḥa, neɣ ma ulac, taẓallit deg uxxam, a Rebbi tewweḍ. Ncallah. Akka? Ncallah. Mačči zwar kan akka, awit akka. S lemɣawla, xaṭer qrib ad ifak lweqt. Akka, ṣaḥit, tanemmirt, Ṭeyyeb. Ad d-nerr iseqsiyen-agi i d aɣ-d-iwwḍen. Karim, i d amezwaru, anda i d-ihḍer ɣef temsalt lḥeqq n ubrid, imi lǧawameɛ-nneɣ, Allah ibarek, ttaččaren armi ttẓallan, twalaḍ, di berra, wacu ad d-tiniḍ di temsalt-agi? Netta d ṣṣeḥ, yesɛa lḥeqq, kra lweqt akkenni, ddewla, xaṣem i temdinin timeqqranin, tessufeɣ-d akken kra lqanun imenɛen taẓallit deg iberdan, afajay wagi d-tenna akkagi. Wakken tikwal, ḥetta leǧwameɛ akk ttaččaren. Ma yella lǧameɛ akka yellan rrif-is ur yettaččar ara, netta d ṣṣeḥ, ilaq ad ruḥen ad ẓallen din. Neɣ ma ulac akk ya, ma teḥreṣ akk ddeɛwa, ad teǧǧen le passage i uɛeddi en cas d'urgence. Gar leṣfuf imẓilla, gar ṣṣef-agi d wihin, ad ǧǧen abrid. Wagi, walakin timsal am tagi ad nebbeɛ ɣur-sent, d macayexna, la'imma n leǧwameɛ ilaq ad nebbeɛ ɣur-sent. Tikwal d ṣṣeḥ, tella tagi ttaččaren leǧwameɛ, wiyaḍ ur ttbiddin. Xaṭer ccix-nni illan i lǧameɛ anda ttaččaren, d aḥeddad n wawal, yezger-as-d ameslay, yettaɛǧab-iten. Ad truḥeḍ ɣer umẓul, ad tẓalleḍ dagi, ruḥ ẓall kečč. Kečč ur ẓalleɣ ara wihin, ur fhimeɣ ara d acu d-iqqar, u la ɣaleb ur sertaḥeɣ ara. Mi ḥetta ma yella lǧameɛ yeččur, mada bina lmacayix-nneɣ, lasatida-nneɣ, ad sen-ibarek Rebbi lǧehd-nsen, ad ttwellihen widak yellan berra, ad ttaǧǧan un passage pour les urgences, bac ur mennɛen ara, neɣ ma ulac ad nuɣal nekkni ad neẓẓal, umbeɛd ddin ad yettwargem, ɣef aǧal aɣlaq-agi neɣleq iberdan, mada bina ayagi, imẓulla gma-nsen d lmacayix ad ten-ɛawnen deg wayagi bac ad frun ugur-agi, wa ɣ-yeqbel Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala akkit taẓallit-nneɣ xerṣum lǧumuɛa. Ncallah. Nruḥ ar aseqsi n Massi, inig-d taẓallit n lferḍ, ad nerfud ifassen n Akka i tamsalt-agi n dduɛa, nekkni la, la, wallah, ma iḍelli ttqellibeɣ akka tektubt dagi, d tamecṭuḥt, akkagi, d lkutiyeb, ɣef rfeɛ dduɛa-agi, s ladilla, s kullec. Yerna nekkni nwerret-itt ɣef lejdud-nneɣ, lejdud-nneɣ d ddin n ṣṣeḥ i ṭṭfen. Mačči d rfed ifassen-ik, xaṭer, nekk ḥeddreɣ-as akka i lǧumuɛa, tikwal yella kra n warrac akkenni, u mačči d tamsalt yeṭṭef ddin, d ɛadi ttemɛanaden gar-asen, yenna-d yiwen wagi d lbidɛa, d ayen ad ten-ḍfaren akkit. Dagi Tizi Uzzu, lǧameɛ n Nouvelle Ville, iruḥ yiwen ccix n Saɛudya, iɛedda-d syagi, ṭṭfeɣ-t-id, nniɣ-as tura yeẓẓul, mbeɛd ala nniɣ-as tura ad tedɛuḍ, xaṭer widak-i d repère n werbaɛ-agi d lmerǧeɛ, wallah, yewwet waḥed qrib nṣ ssaɛa yettdeɛɛu, irfed ifassen. Nniɣ-as, balak ad ḥṣun lɣaci-agi belli arfad ifassen-agi yella, yerna d win i iṣeḥḥan. Imagine, limam sufella lmenber ideɛɛu, lɛibad ad ten-ixẓer. Akken ma akken, mačči ayen ad ten-id-deɛɛu, yiwen ur iḥekka akka ur terwin. C'est incroyable. Ur ttwaqbalen ara. Ideɛɛu akk, mi kan, akkagi, bla ma tḥusseḍ, tafeḍ iman-ik terfeḍ dduɛa, yerna ayagi yella, xedmen-t Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, xedmen-t iṣeḥbiyen, yerna mačči d yiwet. Win yeḥwaǧen, gma-tneɣ mi yeḥwaǧ, ad d-awiɣ. La prochaine fois ma ɛeddaɣ, ad d-awiɣ tiktubin, ad tent-ǧǧeɣ dagi-nni, ad d-tɛeddiḍ ad tawiḍ tiktubin bac ad teɣreḍ, yerna ad tqeṭṭɛeḍ, ad tqennɛeḍ wiyaḍ-agi yettarran yiwen ideɛɛu, wayeḍ yettqeṣṣir, neɣ yettlɛib s ifassen-is daxel lǧameɛ. Yeqbel Rebbi, ncallah. Nruḥ ar Kahina, i d-iseqsan ɣef yemma-s texdem l'opération, ayagi tt-yeǧǧan ur tẓull ara ussan-nni. Di tazwara, sin ad tt-icfu Rebbi yemma-s, ncallah ad tecfa. Tis snat, sin ad teɣleḍ yemma-m-agi yeǧǧan taẓallit, xaṭer taẓallit ulac aḥbas deg-s. Ya lukan s wallen-ik. S wallen. S wallen-ik, bla luḍu, ayen taẓallit, ulac aḥbas deg-s. Ma tẓalleḍ s wallen-ik, tẓalleḍ s uqerruy-ik, neɣ kan akka s wannuz, s unnat, muhim ḥaca aḥbas, ur tesɛiḍ ara leɛder akk bac ad tḥebseḍ. Weltma-tneɣ, amek ad s-terr, ad s-terr yal ass weḥd-s. Ass-agi, ttarras-as 10 ayyam, ass amezwaru ad tebduḍ di ṣṣbeḥ, ama d lɛica. Ad tẓalleḍ, mačči ad d-tawiḍ 10 ṣṣbuḥat, 10 ṭṭhurat, wagi qqaren-as xaṭi, wagi d ayen ur ṣeḥḥan ara. Ad tẓall ass s wass, ass s wass, ass s wass, ama tfukk-it. U ncallah Sidi Rebbi ad s-iqbel, ad s-yeɛfu, ad s-iqbel leɛder-agi mi tessin ara, la ɣaleb, atan testeqsa deg wass-agi akkin, am nettat, am i d-islan, aḥbas n tẓallit ulac, u awexxer n tẓallit ulac. Muhim, yiwen ad yeḥḍer, ya Rebbi, ass-is wa d lḥeqq, yerna xaṭer mbeɛd ma qwant tẓallitin, ad tesɛuḍ ccɣel la comptabilité, d leḥsab, ula lxucuɛ, ur igerrez ara ṛṛay-agi. Taẓallit n lefjer, yetteqsa ɣef dduɛa deg-s. Taẓallit n lefjer, rakaɛt lefjer, zeɛma d nnafila i teqsed neɣ d lfariḍa, lfariḍa ṣṣalat ṣṣbeḥ? Lefjer ad tɣer deg-s rakaɛt tamezwarut, lḥemdullah, lfatiḥa, ad tɣer surat lkafirun, qul ya ayyuha lkafirun, rakaɛt tamezwarut, rakaɛt tis snat, lfatiḥa d qul hu Allahu. Surat Lixlaṣ. Wagi d taẓallit n lfejr, nnafila. Ama taẓallit, wi, dduɛa ila, dduɛa, tedɛu akken i s-yeɛǧeb, ssujud, ssujud. Ad tedɛu akken i s-yeɛǧeb, mbeɛd taẓallit. Ma yella d lfariḍ, teqsed ṣalat ṣṣbeḥ, win ad tẓalleḍ lfatiḥa, ay k-iɛeǧben. Ncallah, d qul hu Allahu, ɛawed-as-id akken i k-yeɛǧeb. Yella dduɛa, lqunut-nni, winna yuɛer-ak bac ad t-id-tesseḥfeḍ yiwen kan akka. Ncallah, ilaq ad yettwakteb. Ḥedd ur t-nekteb dagi, ur t-id-neǧǧ dagi. Tanemmirt. Malika, anda i d-teqsa ɣef tamsalt-agi, tislit-is, fkan-as cci imawlan-is, akken neqqar nekni. Umbeɛd mmi-s, argaz teqcict-agi yebna. Yessuli, umbeɛd tenna-k, tusma dinni iɛacen iban, tenna-k, taḍeggalt-agi teskerh-aneɣ axxam-nni, akka. Tura, après, terfa yid-s, netta d ayen icebḥen, d ayen lɛali, iḍulan ad ɛawnen aḍeggal-nsen, ad t-refden. Wagi yerra ar iḍulan-is, xaṭer ur yezmir ara. Amer yezmir, tili ur sen-yettaǧǧa. Ẓriɣ, nessen nnif, les jeunes, neɣ argaz-nneɣ, ur iqebbel ara ad d-ikken ar iḍulan-is, ḥaca ma kan Allah yeṭṭef-it ufus. Wagi, atan iɛawen, ma ikad netta, maca balak ɛawen-t-id s cci, netta s uxeddim, yebna kullec. A weltma-tneɣ ilaq ad texsu cciṭan, ad tefreḥ, mmi-s iṣṣer-it Ṛebbi, yefka-as-id Ṛebbi wa t-iṣeṭṭren. Ẓriɣ kan akka, iḍulan-nni, kumasen cwiya ad ttḍeggaren imeslayen, lehdur-nni izaden, ad tkumaseḍ deg waṭ, ad tekcem, ad teffeɣ, ad tawi ayennat, ayennat, tenna-tt-id, nekk heddreɣ akk yid-s. Ẓriɣ timsal, walakin weltma-tneɣ ad teɛfes cwiya ɣef wul-is, madam wagi d mmi-s. Netta yettefham d tmeṭṭut-is, d teslit-is. L'essentiel, l'essentiel, nettat, mmi-s atan ɣur-s, tislit-is attan ddaw lḥara-is, neɣ daxel n ufrag-is. Lḥemdu, wagi l'essentiel. Ama taḍeggalt-nni tekcem, teffeɣ, taḍeggalt, yeɛjeb, ad yaweḍ teswiɛt ad truḥ, ayen ad d-iqqimen akken beɛda, truḥ tḍeggalt, win i d ṣṣeḥ, win ad tḥafeḍ fell-as weltma-tneɣ-agi, lɣecc-agi, ncallah d taswiɛt kan, ad iruḥ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad isserqiq ulawen, ad uɣalen lmufahama gar-asen. Ncallah. Karima, tenna-k-d ɣef mesḥ lǧawarib, seqsi-k yettuɣal-d acḥal d abrid. Mesḥ lǧawarib tura, zemmer tura, yeɛni tagi d tamsalt yellan i lmadhab nniḍen, mačči lmadhab-agi nneɣ. Zik neqqar-as mesḥ lxuffayn. Ṣṣebbaḍ-nni yettwaxdamen akken s uglim. S uglim. Mi tura, llan widak lɛulama lmutaaxirin ineggura-agi, la s-tt-iǧǧurin ɛla ras-m, taktubt iɣra akk ya, Ǧamal Ddin Lqasimi, lɛalem d ameqqran di Surya, yeqqar-d belli ayagi d ayen ulac fell-as i tcerɛit. Wagini ad d-tekker ṣṣbeḥ ad taɣeḍ luḍu, taɣeḍ luḍu mliḥ, ma iqejjaren, xaṭer asfaḍ-agi d asfaḍ ɣef iqejjaren. Ad terseḍ tqacer mliḥ, ur yeflan ara, yeǧhed. Ad tẓalleḍ s-yes ṣṣbeḥ, meɛna ṭṭhur, ur ḥwaǧ ara ad tekkseḍ tqacer, tesfeḍ. D aslaf kan akka, sufella, lǧiha ufella u n tqacer, ad teslef kan akka, taɣeḍ luḍu normal, tekka-d awḍ ar iqejjaren, ar tqacer, ad tesfeḍ sufella, ad teslef neɣ ad tesfeḍ, d ayagi yekfi, yujzi. Yeɛni, tura llan widak i lewsaɛ, maɛlic, deg uxxam-ik, tesɛiḍ taṣerfit, tessirdeḍ. Mi llan wiyaḍ, mugreɣ tikkelt aytmaten-agi n ssrabes n laman, lḥars, deg udrar, ayen, atni-as, sfaḍ-it kan ɣef ṣṣber, acma, ɛla ḥsab ad ṛṛeḥma Ṛebbi ferḥen, ulac, inak, wac iɣelben, nniɣ-as, ḥetta tiẓallitin, ad bikum, ad tessemlilim ṭṭhur d lɛaṣer mɛa baɛḍ, lmeɣreb d lɛica sguri-ten, zwir ṭṭhur d lɛaṣer, bac tḥussem ddin-agi d lyusr, d ṣṣeḥ. D liser, mačči d tuɣa d tibirit kan akka d aḥras. Yerna llan kra lɛibad akken iḥemmlen ayagi, widak la t-ṛwan, nutenti ad t-ṛwan, yerna ad d-yaweḍ teswiɛt ad d-ibin belli ayagi xedmen akka ur ṣeḥḥa ara. Ad nruḥ ar seqsi n Karima, semḥ-iyi, yella ɣur-m tẓulla, semḥ-iyi. Karima, seqsi-ines wis sin ɣef d taxeddamt, tenna-k ma kecmeɣ s axxam, ttɣimiɣ teddu akken ɣef tikkelt. Xaṭi. Tagi-as-nni a weltma-tneɣ, ma yella tettwaḥerseḍ, ad tessemlileḍ ṭṭhur d lɛaṣer, ẓriɣ belli ad kem-ifat lɛaṣer, am ikcem-d lmeɣreb. Mi, bac ad tekkateḍ kan akken d asemlil ɣef tikkelt, tekkateḍ d-itwi, xaṭi. Agi, ttwab-nsent, taẓallit-agi-inem ttwab-is ixuṣ, ixuṣ mliḥ, mliḥ. Yerna tesɛiḍ lwasila amek ad tẓalleḍ i lewqat-nsent. Neɛam, ma tḥerṣ, ḥerṣ fell-am, ad tsemliḍ ṭṭhur d lɛaṣer, ad tesgwi lmeɣreb d lɛica, meɛna, ad truḥeḍ, gima ad teffɣeḍ ṣṣbeḥ, ama d tameddit, am i d-yenna weltma-tneɣ, ḥṣu. Am tt-id-iḥṣu, ad yaweḍ ad teǧǧeḍ taẓallit-agi. Yerna am uɣal-d, ad teǧǧeḍ taẓallit-agi, ur d-yettqim la ṭṭhur, la lɛaṣer, la ṣṣbeḥ. Wami akkagi, yerna lḥikma Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, afraq-agi, ifreq taẓallit ɣef wass, bac akk ma yecceḍ akka cwiya, akkagi iḥuss iman-is ifidi cwiya du côté spirituel, ad yuɣal. Ṭṭhur, gar ṣṣbeḥ ṭṭhur, lweqt ameqqran, ma cwiya, mi ma yella, ama d beɛd lɛica, ad yaweḍ wass, la ɛica wala ɛaca. Nruḥ ar seqsi n Karima, taẓallit n lɛica, daɣen ifak-id seqsi, ma tettfat neɣ ala, tagi tudder-d, ma teffeɣ ɣer tmeɣra neɣ acu, taẓallit n lɛica. Teffeɣ ɣer tmeɣra, tecka d-tuɣal di tmeɣra, tecka terwiḍ urar, tecka tkecmeḍ, ẓẓal, ẓẓal, uggan ara qbel ad tẓalleḍ. Acimi akka ma d ṣṣbeḥ? Netta d ṣṣeḥ. Taẓallit n lɛica, jamais tesqeṭ ɣef yiri, ɣef ddimma-inem, ama tewweḍ leɛfu Rebbi. Walakin ad tenṣeḥ weltma-tneɣ-agi, teɛyiḍ, walakin teɛyiḍ, ad ternuḍ 5 dqayeq luḍu, 5 dqayeq tẓallit, ulac fell-asent 10 dqayeq, ilzem-ikem ad tẓalleḍ qbel ad teṭṭseḍ. Ur ttak ara liser iman, ṣaḥ, nekkni nekkat belli tessin liser, yernu ḥerṣa lɣaci, mais mačči ad s-terr kan akka d tamrart-nni ibran akken iman-is, xaṭi. Weltma-tneɣ, ṣṣbeḥ ad tẓalleḍ deg yiḍ qbel ad teṭṭseḍ. Karima, tanemmirt a ccix ɣef tiririt-inek. Karima daɣen i d-iseqsan ɣef urgaz-is, tella d taxeddamt ar ɣur-s, atan tfehmeḍ-d aseqsi-nni. Ma fehmeɣ, inak 6 snin, mbeɛd tenna-k-d ccher. Ur neẓri ara ma texdem kan aggur, yuɣal 6 snin aya i ttnadin fell-as ur tt-ufin ara. Xaṭer tessefhem-d, tenna-d aggur kan. Xaṭer 6 snin-agi aṭas. Netta ad nadin fell-as, qis ad ḥṣun belli xedmen lwaǧeb-nsen, ar Rebbi tewweḍ. Ɛnaha, yerna aggur, ma d aggur, mačči ḥaǧa tameqqrant. Tin i medden 6 snin, 6 snin, d cci, d cci, d adrim, mačči d ḥaǧa tsemḥeḍ deg-s. Ɣef wayenni, acḥal akka i d-tenna, 6 snin-agi. Ayen, lḥeqq-is, ma tuɣal-it-id, melmi d-tuɣal ad tawi, mi ur ttqelliq, yiwen ur ttqelliq ara iman-is, gma-tneɣ-agi, argaz-is, aniwa akka, ur ttqelliq ara, madam iqelleb ayen imi yezmer, ayen imi yezmir, beṣṣeḥ ma truḥ-d akka ccher, ulac deg-s, mačči d ameṣruf ameqqran, xerṣum ixeddamen-agi, ẓriɣ belli ur ten-ttxelliṣen ara ssuma tameqqrant. Ɣef wayenni, ncallah, ad tsel ass-agi, ad tsel ass-agi, azekka. Azekka, win i d-tebda ɣef tewwurt n lkabina, ad txelleṣ. Ncallah. Tenna-k tẓalla, tenna-k tikwal, tenna-k s lxucuɛ, akkagi, tenna-k tikwal am akken ttaraxint-iyi acḥal. Ad tebnu daymen, qbel ad ifak lweqt, ad tebnu daymen ɣef nnaqes. Ad tebdu daymen belli tessenqes. Ad s-ikcem lḥir gar tlata d rebɛa. Ad tẓall, ad teḥseb am akken tlata, yerna ad ternu tis rebɛa, umbeɛd taẓall, mbeɛd tečč kan tsellem, ad texdem sujud lbeɛdi. Ad ternu snat sejdat. Akken i teqqim, ad tesjed tikkelt, ad ternu tikkelt, ad tekker, ad tuɣal tis snat, ad d-tawi taḥiyyat. Taḥiyyat barakat. Ur d-tawi ara ṣṣalat Ibrahimiya. Ma akken gar snat, tlata, gar snat, tlata, tlata, rebɛa, d tigi, ncallah Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala ad yetqebbel. Daymen bnu ɣef wayen ineqsen, mačči ɣef zzyada, ɛendek ad ternuḍ beɛd tteslim, ad tečč, ad tselmeḍ, ad ternuḍ snat sejdat, sujud lbeɛdi, i s-qqaren. Tanemmirt a Ccix Saɛid Muḥend Yidir mi d-telliḍ gar-aneɣ, tanemmirt imi d-terriḍ ɣef yiseqsiyen-agi. Tanemmirt daɣen i wigad i ɣ-d-isawlen, i tigad i ɣ-d-isawlen, nessaram newwi-awen-d tifrat. Tanemmirt.